Bore da bawb. Mae'n hyfryd gweld gymaint o teulu a ffrindiau hen a newydd yma bore yma. Croeso cynnes i bawb. Diolch i Martin a'r band am arwain y rhan cynta'r gwasanaeth, a da ni'n disgwyl ymlaen i glywed rhywfaint o stori Manon mewn munud hefyd. Ond dwi'n cael y fraint o jyst deud gair byr i gychwyn. Nawr, tymor yma, da ni wedi bod yn edrych ar llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Felly mae'r Beibl yn llawn lot o lyfrau bach, ac yn ail hanner y Beibl, mae yna lot o lythyrau yna oedd dyn yma o'r enw Paul yn danfon i Gristnogion ac i eglwysu tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond da ni'n credu, fod y Beibl wedi cael ei roi at ei gilydd amser maith yn ôl, da ni'n credu fod neges gan Dduw i bobl ym mhob oes. Felly, da ni'n mynd i edrych ar rhai adnodau gyda'n gilydd bore yma. A mae'r adnodau yn dod o 1 Corinthiaid 9, adnodau 22 i 25. A mae Paul yn dweud fel hyn: Dwi'n uniaethu gyda rhai sy'n wan mwyn ennill y gwan. Dwi wedi gwneud fy hun yn bopeth i bawb mwyn gwneud popeth sy'n bosib i achub pobl. Dwi'n gwneud hyn i gyd mwyn y newyddion da ei hun ac i minnau gael rhannu o'i fendithion. Mae rhai sy'n rhedeg ras mewn gemau athletaidd i gyd yn cystadlu, ond dim ond un sy'n ennill y wobr. Dyna sut dylech chi redeg, fel rhai sy'n benderfynol o ennill. I gystadlu yn y gemau, mae'n rhaid i athletwyr hyfforddi'n galed. Mae nhw'n gwneud hynny i ennill coron fydd ond yn para dros dro. Ond dyn ni'n ymdrechu am goron fydd yn para am byth. So fel o'n i'n dweud, tymor yma, da ni wedi bod yn edrych ar y llythyr yma oedd Paul wedi sgwennu i'r Corinthiaid. Ac wythnos yma, yn amserol iawn ar ddiwrnod bedydd Manon, da ni wedi landio ar y thema yma o Paul yn siarad am gael blaenoriaethau newydd. Nawr, da ni gyd wedi bod trwy'r profiad yna yn dydan ynglyn â cael blaenoriaethau newydd. A mae'n ddiddorol yn dydi sut mae rhai digwyddiadau mewn bywyd yn newid yn blaenoriaethau ni weithiau dros nos. Weithiau yn rhywbeth da ni'n wedi bod yn disgwyl mlaen iddo fe, a weithiau yn rhywbeth sy'n dod fel sioc, rhywbeth oedden ni ddim yn ei ddisgwyl. Weithiau mae rhaid i ni ail-drefnu yn blaenoriaethau, yn does, pan mae yna rhywbeth yn digwydd yn bywyd ni. Nawr, un o'r pethau nath yngorfodi fi i ail-drefnu fy mlaenoriaethau fi oedd dod yn dad am y tro cyntaf. A lle wyt ti, Cadog? Dwi'n mynd i'n embarrasio ti nawr. Dyma un o'r lluniau cyntaf sydd gyda ni o Cadog. A dwi'n cofio meddwl pan o'n i'n dod adre o'r ysbyty a gwisgo fel am fel hyn, yr unig beth o'n i'n lli mewn dan oedd E17. Nawr, mae rhaid i chi fi fod o Search and Generation i ddeall y reference yna. Chi'n cofio music fideo gan, beth oedd e fel yr Christmas single na? Beth oedd e, Manon? Stay Another Day. A tyfo, nhw gyd yn gwisgo fel yr snowsuits gwyn yma, fel hyn. Ac, fi'n cofio ar y pryd, oedd mam a dad ddim yn deall y joc yna, ond lle fod hwnna'n rhywbeth generational. Ac, tyfo, i chi sydd falle wedi dod yn rieni, mae'r math yma beth yn newid eich blaenoriaethau chi, yn dydy. O'n i'n meddwl mod i'n berson oedd yn blino cyn cael plentyn, a wedyn mae cael plentyn yn ail ddiffinio beth yw blinder go iawn. Ond a bod yn deg, Fi'n cofio pan oedd Menna yn llusgo ei hun i'r pre-natal classes, o'n i'n paratoi
drwy wneud ymchwil manwl mewn i noise cancelling headphones gorau, a ffeindio mas dyna'r math o baratoi o'n i'n wneud. Ond doedd dim shortcuts. Mae'r math yma o newid yn gorfodi chi'n dydy newid eich blaenor ieithau. A mae yna pob math o bethau yn gallu newid eich blaenoriaethau. Priodas falle. Ond hefyd pethau fwy heriol mewn bywyd. Pan ydych chi yn mynd yn sâl, neu mae rhywun anwyl i chi yn mynd yn sâl. Neu pan ydych chi eich hun falle yn syrthio'n sâl a bod chi ddim wedi disgwyl hynny. Mae'r math o bethau yma, rhai pethau da mewn bywyd, ond pethau fwy anodd mewn bywyd hefyd yn dydy, yn gorfodi ni i edrych eto ar yn blaenoriaethau ni. Ac yn gofyn, ac yn gorfodi pob un ohono ni, i ofyn beth sydd wir yn bwysig. A mae'r knowing nods dwi'n cael yn ystafell nawr, yn awgrymu bod ni gyd i ryw raddau ni gilydd wedi bod trwy'r profiad yna, bod rhywbeth wedi digwydd yn neud i chi edrych eto ar eich blaenoriaethau. Nawr roedd Paul, y dyn sydd wedi sgwennu'r llythyr yma, yn ddyn oedd efo blaenoriaethau newydd. Pan da ni'n cyfarfod Paul gyntaf yn y Beibl, doedd e ddim yn Gristion. Doedd e ddim yn rhywun oedd yn dilyn Iesu Grist. I ddweud y gwir, oedd e'r complete opposite i hynny. Oedd e yn rhywun oedd yn mynd allan o'i ffordd i erlyd, i geisio dal, i fwlio, a hyd yn oed bod yn dist, falle yn involved hyd yn oed, mewn lladd pobl oedd yn dilyn Iesu Grist. Ond eto, nath rhywbeth newid. Nath rhywbeth newid yn ei perspectif fe. Nath rhywbeth newid yn ei flaenoriaethau fe. Wrth i ni ddarllen y llyfr yma, ni'n cyfarfod rhywun nath newid ei fywyd yn llwyr. I ni'n gwybod oedd Paul yn ddyn llwyddiannus, oedd yn ddyn oedd wedi cael yr addysg orau yn Bryn Refael, nid Syrhew, nid Syrhew, nid Bryn Refael. Dibynnu pa ochr o'r lein, da chi'n sefyll. Oedd yn ddyn oedd efo statws a swydd dda, oedd gyda fe enw da yn y gymdeithas, oedd gyda fe dyfodol disglair o'i flaenau yn sort of y drefn rhyfeinig yma oedd ar y pryd. Ond nath e droi gefn ar hynna i gyd. Nath e newid i flaenoriaethau a beth oedd yn bwysig iddo fe, achos bod e wedi cyfarfod rhywun. A rhywun yna oedd Iesu Grist. Spoiler alert. Dyna, oedd e wedi cyfarfod Iesu Grist, a nath o newid popeth. Nath o newid i flaenoriaethau fe, newid canolbwynt i fywyd e. A dyna pam oedd e'n gallu dweud, dwi wedi gwneud fy hun yn bob peth i bawb, mwyn gwneud popeth sy'n bosib i achub pobl. Dwi'n gwneud hyn i gyd mwyn y newyddion da ei hun. Nawr mae rhai pobl yn darllen yr adnod yna, a meddwl, mae Paul, mae'n deud bod yn gwneud hyn yn bopeth i bawb, bod yn rhywbeth o sell-out, bod yn fodlon wneud unrhyw beth i ffitio mewn, neu bod yn rhyw chameleon yn newid ffordd oedd e yn dibynnu efo pwy oedd e gyda'r y pryd. Ond na, nid dyna be mae'n dweud. Be mae'n dweud yw bod e'n fodlon roed ei hunan i lawr, bod e'n fodlon troi cefn ar y bywyd cyfforddus falle oedd gyda fe cynt, a bod ei flaenoriaethau fe nawr wedi newid, a mae beth sy'n bwysig iddo fe nawr yw dilyn Iesu Grist a rhannu Iesu Grist efo pobl eraill, beth bynnag mae hwnna yn ei gymryd. Felly mae Paul yn ddyn efo blaenoriaethau newydd. Nawr, os ydyn ni'n bobl efo blaenoriaethau newydd, dyle hwnna ddangos yn y ffordd da ni'n byw yn bywydau. Yn dydy. Mae'n hawdd i ni ddweud beth sy'n bwysig i ni. Ond mae weithiau'n fwy o challenge dangos hynny, dydy, yn y ffordd da ni yn byw. Ac yn y pen draw, falle mae y ffordd da ni'n byw yn bywydau sy'n dangos orau beth sy'n bwysig i ni. Nawr, meddyliwch am gefnogwyr pêl-droed, okay?
Nawr, dwi'n gwybod mae yna dipyn o gefnogwyr pêl-droed fan hyn. Nawr, sori Cadog, dwi'n mynd i'n embarrassio ti unwaith eto nawr. So dyma ni, tyfodd y bachgen yn ddyn. So dyma ni, Cadog, bron y bod blwyddyn yn ôl. Okay? So dyma chi gefnogwr pêl-droed yn eistedd fan hyn o flaen Castell Caerdydd yn ei Oasis Bucket Hat yn gwisgo crys Man City yn mynd i weld Oasis gyda'i dad. A mam, ie, da iawn, a mam. A mae rhywbeth rhyfeddol yn does ynglyn â teyrngarwch cefnogwyr pêl-droed. Mae rhywun yn dewis tîm pan maen nhw'n ifanc, falle yn cael ei gorfodi i ddewis yr un tîm a'i tad nhw, neu os ydych chi'n hollol bizar fel fi yn dewis dilyn tîm pêl-droed achos bod Noel a Liam Gallagher yn cefnogi'r tîm yna, a felly, tyfod, dyna fi. Mae rhywun yn gwisgo'r crys pêl-droed, mae rhywun yn aml yn talu yn ddrud iawn am docyn i weld y tîm yn chwarae. Mae rhai pobl yn teithio cannoedd o filltiroedd i weld nhw pob weekend. Byddai'n aml yn meddwl ar fore dydd Sul. Chymod, mae rhai pobl yn dweutho fi, Rhys, pam bod rhaid i capel fod mor gynnar ar fore dydd Sul? Pam na lle di newid e 11? Bydd y lot haws i bawb. A chymod be, fi yma am 9 o'r gloch fel arfer nag o'r lan. A mae yna griw o hogia ar ben y lôn fyna yn aros i ddal y bws i Anfield neu Old Trafford. So os di nhw yn gallu dal bws i Old Trafford am 8 y bore, da ni'n gallu dod yma i addoli Iesu Grist erbyn deg, ond be bynnag am hwnna. Y pwynt dwi'n trio wneud ydy, a dwi'n licio pêl-droed, a dwi obviously'n fan o Oasis fel unrhyw un arall. Mae ffordd da ni'n byw yn bywyd yn dangos yn dydy. Be sy'n bwysig i ni? Beth ydy yn blaeno'r ieithau i ni? A mae Paul fan hyn wedi rhoi i lawr beth popeth oedd gyda fe o ran i addysg, wedi rhoi lawr popeth oedd gyda fe o ran i swydd bwysig, mwyn mynd ar ôl yr hyn oedd wir yn bwysig iddo fe, sef i ffydd yn Iesu Grist. Achos oedd hwnna'n cynnig rhywbeth oedd dim byd arall yn gallu cynnig iddo fe. Achos fe'n aml yn meddwl, da ni yn dydan, yn blaenoriaethu llawer o bethau sy'n yn y diwedd yn gadael ni lawr yn dydan. Da chi wedi profi hyn. Hynny yw, bod dim byd yn bod efo'r pethau yma, so mae pobl falle yn adeiladu gyrfa, mae pobl falle yn chwilio am diogelwch ariannol, mae pobl yn trio adeiladu enw da iddyn nhw eu hun, pobl yn trio cael the good life, neu i'r genhedlaethau the Instagram life, tybod. A tybod, sy'n byd yn bod ar hynna, ond eto, da ni gyd yn gwybod yn y diwedd, dyn nhw ddim cweit yn rhoi y boddhad llawn i ni. A dwi wrth y modd efo'r quote yma, dwi'n siŵr cweit o lle mae'n dod. We love the right things, but in the wrong order. Dych chi byth di cael y teimlad yna? Mae yna bethau da mewn bywyd, yn does? Ond yn aml mae nhw allan o drefn neu ddim yn y lle iawn. Ond mae Paul wedi ffeindio'r drefn iawn. Mae wedi ffeindio mai y peth pwysica yw Iesu Grist. A wedyn mae e'n ffeindio pwrpas i bopeth arall yn ei fywyd e. A bore yma, ffrindiau, da ni'n cael y fraint o fod yn dystion i fedydd Manon. Bydd Manon yn rhannu rhywfaint o stori hun mewn munud. A mae lot yn mynd mlaen yn bywyd Manon. Lot wedi mynd mlaen yn bywyd Manon. Ond yng nghanol hyn i gyd, mae hi wedi cyfarfod Iesu. A mae ganddi flaenoriaethau newydd. A da ni yn llawenhau yn hynna heddiw. So beth oedd y gyfrinach i y blaenoriaethau newydd yma gan Paul? Jyst i orffen. Oedd e wedi darganfod rhywbeth llawer mwy gwerthfawr na popeth arall. Oedd e wedi darganfod rhywun. Oedd e wedi dod i adnabod Iesu Grist. Oedd e wedi dod i ddeall
fod Duw ddim yn rhywbeth pell i ffwrdd, ond yn rhywun oedd wedi dod yn agos ato fe. Oedd yna rhywfaint o fellt a tyrannau yn gynt yn yr wythnos, neu rai diwrnodau nôl yn doedd. A'n cofio pan o'n i'n fach, oedd yna ddywediad, pan oedd rhywun yn clywed tyrfa, oedd pobl arfer dweud mae Duw yn symud i ddodrefn, yw e, tybod. A rhyw syniad bod Duw rhywsut yn dduw pell i ffwrdd. Ond na, mae Duw yn dduw agos. Mae Duw wedi dod ato ni yn Iesu Grist. Ac oedd Paul wedi cyfarfod y Duw yna, a mae yna groeso i pob un ohono ni gyfarfod yr un Duw bore yma. Oedd Paul wedi gweld fod Iesu Grist wedi marw dros i bechodau ie. A mae pechod yn dydyn rhyw syniad mae'n rhyw air bach yn scary, mae pobl yn capel yn defnyddio. Ond beth ydy pechod yn syml iawn? Ydy ffordd o ddeall yr elfen yna o'r byd ac ohono ni gyd sydd wedi torri. A dyn ni'n ymwybodol yn dydyn bod ni gyd wedi torri mewn rhyw ffordd. Dydy'n perthnasau ddim wastad yn gweithio allan fel maen nhw fod. Da ni'n mynd yn flin efo'r pethau lleia weithiau. A mae yna lot o anghyfiawnder yn y bywydau ac yn y byd. A pechod ydy beth sydd tu ôl hwnna. Ond mae Iesu'n cynnig dod i sortio hwnna allan os da ni'n agored i dderbyn Iesu. Dyma yw'r newyddion da oedd Paul yn credu ac oedd Paul eisiau rhannu efo'r pobl. A dyma yw'r newyddion da mae Manon hefyd yn ei gredu. A dyma yw'r newyddion da mae Manon yn dewis bore yma cael ei bedyddio fel arwydd cyhoeddus bod hi wedi adnabod Iesu. So just fel mae footballers yn gwisgo crys i ddangos pa dîm maen nhw yn rhan ohono, mae'r bedydd yn arwydd o'r tu allan o beth sy'n bwysig yng nghalon Manon nawr, sef ei ffydd hi yn Iesu Grist. Felly, bu Manon yn dod lan i rannu stori nes mlaen a bydd Hana yn ei bedyddio hi. Ond wrth i hwnna ddigwydd, dwi eisiau pob un ohono ni hefyd i feddwl, wel, be mae hwn yn golygu i fi? Falle bod chi yma, bore yma, bod chi yn credu yn Iesu Grist a bod chi wedi cerdded bywyd efo Iesu Grist ys blynyddoedd. Wel, wrth i Manon gael ei bedyddio, be am i chi gymryd hwn fel cyfle i gyflwyno chi'n o'r newydd i Iesu eto? Be am i chi gymryd y cyfle yma i chwilio, edrych ar flaenoriaethau'ch bywyd chi a cysegru chi'n o'r newydd i Iesu? Falle bod rhai pobl yma, bore yma, a mae hwn i gyd yn newydd i chi a da chi'n hollol freaked out. Nawr mae hwnna'n ffain. Ond da chi probably'n adnabod Manon yn well na fi hyd yn oed. A da chi gobeithio'n gwybod, di Manon ddim yn un i gymryd unrhyw ffwls. A di Manon ddim yn un i gael i cymryd mewn i just rhywbeth. Achos mae Manon yn ddynas go iawn. Mae di bod trwy brofiadau go iawn. A di Manon ddim yn berson sy'n mynd i gredu rhywbeth. So meddyliwch, os ydy hwn yn newyddion da, sydd wedi cymryd lle yng nghalon Manon, oes yna le iddo fe yn eich calon chi.